Padiku. place. You reign. Amen. Haleluya. Okey, Pilipi 2 ya, Pilipi 2 berengkah ari ayat ti kelima madah gaga runding kita sebaka enggau runding Jesus Kristus. Taja pen iya endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun ada ngena gama mensia. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Nya alai, Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi, lalu Iya lalu meri iya nama ti ari atas semua nama, ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai di serega, di dunya, enggau di dunya ti di baruh besugang magang, lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan ke mulia. Allah Taala ti Apai. Terima kasih Tuhan. Awak ke runding kami, pikir ati kami, pengidup kami digaga baka runding Nuan. Runding Jesus ti seruran deka ngenyenangka ati Apai. Deka ngemai perintah Allah Taala datai lalu awak ke peneka Tuhan terus nyadi ba gereja kami, ba raban kami, indah ba menua kami. Awak ke Tuhan nama utai ti udah dikereja nuan lalu ngayan ke pemaruh ati nuan Tuhan Jesus. Lalu sampai ke nuan setia mati ba atas kayu regang. Awak ke setiap kami ti ngandal. ti pechaya ke Nuan, kami bisi pengidup di dalam Nuan. Malam tu terima kasih ke leka jaku Nuan tu Tuhan. Awakka malam tu indah kami ngaku enggau mulut kami. Kami muji nama Nuan, kami deka ngemesai lalu ngeninggika nama Nuan Tuhan siku aja. Awakka Tuhan ulih pengawa Nuan, ulih pemati Nuan ba atas kayu regang, kami bisi pengidup. Kami bisi pengidup. Jesus, nya meh pengingin ati kami. Awakka pengidup Jesus nya amat bisi ba pengidup kami. Roh Kudus Tuhan ti ngemai kami ngasuh hadirat nya terus ngerembai ba setiap pengidup kami. Awakka kami ngaku, awakka kami amat-amat nyembah Tuhan kami. Oh, terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah Nuan ba setiap pengidup kami. Awakka tu terus nyadi kerinduan kami. Awakka terus nyadi pengingin kami. Deka meda awakka Tuhan terus nyata ba setiap pengidup kami, ba nyata ba gerija kami, indah ba ruang bilik kami. Terima kasih Apai, terima kasih ke pengasih Nuan. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus. Ku sembah Kau, ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Setiap lutut kan berdelut menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Haleluya. Terima kasih Tuhan laban nuan Tuhan ti nelap kami meri puji lalu terima kasih ke pemanah nuan dalam nuan ti udah meri pengelikun ngagai pengidup kami. Apai aku besampi awak ke nuan Tuhan merekat ka semua negeri kami menua kami. Awak ke nuan ti bekuasa meri nengeri kami likun, meri kami aman, jauh ka ari macham-macham utai ti deka ngenusah apai. Di rumah panjai dulu sungai awak ke nuan mega ngelindung iya apai laban nuan Tuhan ti bekuasa, Tuhan ti empu semua utai. Apai kami beterima kasih ketegal nuan ti meri kami pengering, nuan ti ngibun kami. Beri meh kami pengerai ti chukup, beri meh kami pengelantang ti chukup lebuh kami agi diau ba dunya tu Apai. Kami perluka pengelantang, kami perluka pengerai laban nya ti penting enggau kami bekereja. Tuhan, awakka Nuan terus ngibun kami, seruan meri kami pengering lebuh kami idup ba dunya tu. Aku besampi awakka setiap aktiviti gerija kami mega Apai, Nuan selalu meri pengerai lalu meri berekat ke semua iya lalu aku besampi ka setiap anembiak nuan awakka nuan ke meri sida iya pengerai dalam nama-nama utai ke ngusah sida iya penyakit nama kuasa nuan apai ti udah tinggi ulih ngerai ke semua nya ari pengidup kami. Nama masalah gerija kami. Kami enda nemu masalah siku-siku orang. Apai datai meh nuan awakka kuasa nuan ngeraika pengidup sida iya. Tuhan kami terus besampi awakka tim puji sembah kami mega awakka baka piring tebur ngut. Awakka nuan ti ngangkatka sida iya apai. Bala nembiak kami awakka nuan ti meri penemu dalam ngagai pengidup sida iya. Bala pastor kami. Iya ke migai kami ba gerija tu mega apai beri penemu ti chukup dalam kena iya ngiring, kena iya ngintu, kena iya ngemataka anak domba iya. Apai terima kasih aku ulih besampi awakka sida ti nyau lama enda datai mega apai awakka nuan diatu genera ngangau ke sida iya. Awakka sida iya ulih rindu baru baka pengerindu sida iya ti ngelama tu. Kami ngarapka utai tu Apai, awakka nuan ninga lalu nyaut sampi kami. Tuhan, kami besampi awakka setiap aktiviti gerija nuan berekat iya. Awakka nya Apai, utai ti siti nyadika tenggau lalau pengidup kami tiap hari baka pastor kami mega awakka nuan terus meri iya pengering nemu ti dalam enggau semua pengidup kami mega awakka nuan ngajar kami reti nama utai ti kurang nama utai ti timpang dalam pengidup kami. Tuhan besampi nyerahka aktiviti luar mega deka digaga semanjai bulan tu awakka nuan merekat iya bala ti deka ngaga seminar ba Jubilee din mega apai awakka nuan lebuh maya nya nyuan nyendiaka hari ti chukup badas awakka kami ti datai nadai penanggul bala orang ti rumah panjai ke datai ditu mega apai awakka nuan meri sida pengelikun nyaga sida iya lalu ngemataka pengidup sida iya. Sida ti ngena kerita nama ti dikena sida iya maya nya ila apai awak datai enggau selamat ke nuan tu. Terima kasih Tuhan kami nyerah ka gerija kami ngagai jadi nuan awak gerija kami seruan kering seruan bepengerai awak ka nuan ti aaa ngintu nyaga iya tiap hari. Terima kasih Tuhan kami muji nama nuan dalam nama Yesus. Semua bagi kemuliaan-Mu. Dan Engkau kan berada di tempat pertama. Semua bagi kemuliaan-Mu. Semua bagi namamu. Semua bagi kemuliaan-Mu. Engkau kan berada di tempat yang pertama. Engkau kan mendapat keutamaan. Biarlah kehendak-Mu terjadi. Untuk kemuliaan-Mu, Yesus. Semua bagi kemuliaan-Mu. Semuanya bagi namamu. Kemuliaan kepadamu, milikmu. Haleluya Tuhan. Tuhan kami besampi ke menua kami Allah Ta'ala. Kami menyerahkan menua kami, menua Malaysia. Menua Sarawak tu Tuhan ngagai nuan Allah Ta'ala. Kami mengucap syukur Tuhan untuk menyadi ke tanah air kami Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan untuk mi tempat kebetulan menang letak ke kami Tuhan Jesus. Kami mengucap syukur Tuhan. Kami diberi dengan amanah Tuhan untuk ngibun menua kami itu Allah Ta'ala. Kami diberi nuan Tuhan amanah untuk kami Tuhan menjadi berkat bagi menua kami itu Allah Ta'ala. Tuhan Jesus kami mengucap syukur Tuhan bagi semua pemimpin-pemimpin kami kita ada pilih menada kami. Oh berita hari agung untuk Perdana Menteri dan Ketua Menteri Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan bagi semua menteri-menteri kita ada pilih mana Allah Ta'ala. Kami percaya Tuhan kuasa Tuhan luar biasa Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan bagi semua Tuhan planning-planning di mana pengerindu sidak ngagai menua kami Tuhan tika ngemansang ke menua kami Allah Ta'ala tika mengansang ke ekonomi kami Tuhan tika mengansang ke sosial kami Tuhan Jesus. Terima kasih ya Tuhan udah beri sidak penemu dalam tu Tuhan. Sidak bisi pengerindu Allah Ta'ala dekat ngemansang ke menua tu Allah Ta'ala. Sidak memerlukan kuasa campur tangan hari nuan Allah Ta'ala. Awak ke semua te kita rancangnya Allah Ta'ala nya dimulia ngagai nuan Allah Ta'ala. Amat-amatnya di Tuhan untuk kepentingan rakyat, untuk kepentingan menua sidak yang pu Allah Ta'ala. Laban kami sama bempu menua tu Allah Ta'ala. Laban kami sama bempu nuan Tuhan Allah Ta'ala. Ti ngagak ti nampak setiap kami Allah Ta'ala. Beri penemu dalam ngagai sidak ya Allah Ta'ala. Terima kasih ya Tuhan ngagai aku dah di diplan udah dirancang sida nya Allah Taala. Awakka nya nyadi nyata Tuhan, nyadi nyata, nyadi nyata Tuhan. Ba setiap negeri kami, setiap menua kami masing-masing tu Tuhan. Kami inginkan sesuatu yang baik ba tempat kami. Kami merancang sesuatu yang manah ba tempat kami Allah Taala. Oh kami Tuhan ngandal ke menua tu Tuhan. Ngandal ke menua tu dipegai enggau likun enggau damai Allah Taala. Oh Tuhan aku nyerah ke Tuhan menua Sarawak tu ngagai nuan Allah Taala. Kelebih agi Tuhan ngagai Premier kami Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan. Nuan ngengkah iya, nuan beduduk ke iya dia Allah Taala. Kami percaya Tuhan tiada yang kebetulan terjadi saat ini Tuhan. Tanpa manah nuan Tuhan awak ke terus dayan ba iya Tuhan. Oh ngagai semua orang ke menteri-menteri Allah Taala ngagai semua kaki tangan-kaki tangan ya Tuhan ngagai semua rakyat ditu Allah Taala. Oh Tuhan awak ke kami Tuhan ni ngembuan ati ti sayau ke menua diri empu Allah Taala. Ngembuan ati ti Tuhan ti rindu ke bansa kami ditu Tuhan. Ngembuan ati ti deka ngintu menua kami Allah Taala. Ngembuan ati ti deka meda pemansang ba menua kami Tuhan. Ngembuan ati ti deka nagang penusah datai ba menua kami tu Tuhan. Ngembuan ati ti deka nganchurka kuasa-kuasa ti jai ti datai ba menua kami tu Allah Taala. Terima kasih ngagai sida tu Tuhan laban sida iya Tuhan diletak nuan dia Allah Taala diletak nuan dia Tuhan Jesus. Awakka ati tu Tuhan awakka ati kami Tuhan ngintu menua kami Allah Taala. Oh ukai untuk sekadar untuk kami aja Tuhan tang untuk semua generasi ke dipeda sida Allah Taala. Oh sida ya Tuhan mayuh agi pengalaman Allah Taala. Sida mayuh agi penemu udah diberi nuan Allah Taala. Awakka kami tu Tuhan jadi pelaksana ya Tuhan. Awakka kami ti ngelala nuan mega Allah Taala terus besampi Tuhan. Besampi ke sida Allah Taala, besampi ke pengerai sida ya Tuhan. Awakka sida gerai Tuhan, awakka sida lantang Tuhan dalam sida itu Tuhan. Oh deka ngatur pengelikun menua kami itu Allah Taala. Oh Tuhan kami mega Tuhan nganjur ke semua roh-roh Tuhan roh ti jai ti ngachau. Oh ti deka ngemba Tuhan ti deka nguji ti ti ngasuh sida iya limpang jalai sida Allah Taala. Oh aku tai tu Tuhan dalam nama nuan Tuhan Jesus udah dancur ke magang Tuhan. Kami jaya Tuhan setiap pemimpin kami tu Tuhan deka meda menua kami maju. Deka ngasai ke pengelikun ba tanah diri empu Allah Taala. Deka ngasai ke oh pengelantang ba tanah diri empu Allah Taala. Saup kami Tuhan, saup sida ya Tuhan. Oh regenerasi sida ke Tuhan untuk ke generasi yang akan datang Tuhan. Awak ke setiap utai nya Tuhan digaga jari kami tu Tuhan. Deka nyadi, deka likun Allah Taala. Kuasa-kuasa pemetang udah dancur ke Tuhan. Oh intu pulau Borneo tu Allah Taala. Intu tanah kami Tuhan. Saup kami Tuhan, saup kami Tuhan. Pengelandik dunia. Oh tidak terbanding ngau kuasa nan Tuhan. Tuhan, Nuan bisi deka ngereja utai ti melampaui fikiran kami Tuhan. Kami nerima Tuhan, kami bempu Tuhan. Setiap kami ke ba menua kami tu Allah Taala. Bempu tanah sama likun itu Tuhan. Thank you Jesus. Baik ke negara-negara jiran kami. Brunei, Indonesia Tuhan. Sabah Tuhan. Kuserah ke mega ngagai nuan Allah Taala. Setiap kami berpulau tu Tuhan deka ngintu pulau tu Tuhan. Kami deka ngintu pulau Borneo tu Tuhan. Kami ngintu tu Tuhan. Tegal kami diberi nan amanah ngibun tu Allah Taala. Kami serakup, kami sepenemu Allah Taala. Semua roh-roh Tuhan ti jai Allah Taala ti ngerampas Tuhan dalam nama Jesus. Tuhan udah dihancurkan Tuhan Jesus. Beri pemansang Tuhan kami Tuhan. Ngasai ke pemanah nuan pemesai nuan itu Allah Taala. Biar mega bala kami Tuhan baik ke kerja ba perintah baik kerja ba swasta Allah Taala. Oh baik ke bekerja ba factory baik ke usahawan-usahawan Tuhan Jesus kunyerahkan nuan Tuhan Allah Taala. Oh Tuhan kami memiliki peranan kami masing-masing Tuhan untuk kami berhidup ba menua kami itu Allah Taala. Oh biar mega bala indai Tuhan. Oh semua suri rumah suri rumah mega Allah Taala. Kami masing-masing bisi ungkup dibun kami Allah Taala. Kami masing-masing udah diberi nan amanah Tuhan untuk kami ngibun. Awak kami ngibun Tuhan ngati tinangi kenuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus terima kasih ya Tuhan Jesus. Oh Tuhan Allah Taala aku bersampi ke gereja-gereja bak menua tu Allah Taala. Awak ke gereja-gereja itu Tuhan terus diangkat ke nuan Allah Taala. Diangkat ke nuan tegal ngelala nuan. Diangkat ke nuan tegal nemu nuan Allah Taala ngaku nuannya di ke Tuhan. Diangkat ke nuan Tuhan tegal kami bisi pemimpin ti baru hati Allah Taala. Oh laban anda madah Tuhan semina ke baru hati ajak Tuhan tidak tinggi ke nuan Allah Taala. Oh Tuhan nya formula nuan Tuhan untuk kami boleh Tuhan kemuliaan diberi ngagai nuan Tuhan Jesus. Awak setiap kami ngintu kami Tuhan ngintu gereja ngintu raban kamu ingat ke baru Allah Taala. Thank you Jesus, thank you Jesus. Awak ke setiap kami mega Allah Taala jadi saksi-saksi nuan ti idup Allah Taala. Kami besaksi, kami bejaku ke Injil nuan Tuhan. Oh baik ke ba Sunday School Tuhan, baik ke bala sida ambassador kami. Setiap pelayanan-pelayanan kami ba gereja tu Tuhan. Oh Tuhan, setiap ruang bilik dalam gereja tu mega Allah Taala ku nyerah ngagai nuan Allah Taala. Sida dilindung, kami dilindung, kami dijaga nuan Allah Taala. Awak ke setiap dalam ruang bilik dalam gereja CBC tu Tuhan, bisi fokus yang sama Tuhan. Fokus yang sama iya nya Tuhan. Nyadi ke rumah sida eh rumah nuan Allah Taala. Yes Tuhan Jesus. Thank you Jesus kami nyerah ke bala apai kami ngagai nuan Allah Taala. Sawa belindung sida Allah Taala dalam sida eh Tuhan beperambu ke rumah tangga ruang bilik sida Allah Taala. Awak ke perambu sida Tuhan serupa enggau perambu nuan. Sengena enggau peneka nuan Allah Taala. Saup sida eh Tuhan sida eh ti ka berubah menjadi lebih baik agi Tuhan. Saup sida Tuhan ti ka nyadi ke pendoa pendoa Tuhan. Saup sida tu Tuhan oh ti ka nyadi apai ti lebih likun agi Allah Taala. Saup sida eh Allah Taala saup sida ya Tuhan ti ka nyadi apai ki manah agi ari sebedau nya Tuhan. Awak ke sida Tuhan bulih pengering ke datai ari nuan. Bulih pengering ari raban raban gereja tu empu mega Allah Taala ti saling saup besampi, saling mendorong, saling ngangkat bala kami ditu Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, saup bala apai kami Tuhan. Lindung jaga sida Tuhan. Beberkat meh sida ai Allah Taala. Beberkat meh bala apai kami Tuhan. Kami meri berkat. Shalom, shalom, shalom Tuhan ngagai semua pengawa sida Tuhan Jesus. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih ya Tuhan. Semua tu Tuhan laban nuan bisi Tuhan. Semua tu Tuhan laban pengasih enggau pengerindu nuan bisi Allah Taala. Thank you Jesus. Setiap Tuhan kami serah ngagai nuan Tuhan. Kami percaya Tuhan. Kuasa nuan Tuhan melampaui Tuhan semua utai Tuhan. Thank you Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya. Indah kami terus besampi Tuhan ke menua Kuching tu. Indah dalam dua hari ti deka datai tu, indah kami ngelak gawa ke kuasa Tuhan terus ngambi bagi ba menua Kuching tu ba malam Pentakosta ti deka nyadi ba menua tu lapan enggau semilan hari bulan tu Tuhan. Kami ngelaluka Jesus ti nyadika Raja ari atas semua raja ngambi bagi ba semua pengawa tu Tuhan Jesus. Awakka ngamat baka tema ti dikena sida iya Tuhan Jesus iya nya malam Pentakosta endur nuan ngirika kuasa nuan, endur nuan ngirika oh berekat nuan Tuhan ngagai setiap iku orang ti datai ba pengawa tu ba gempuru tu Tuhan Jesus. Lalu kami meda api kemenangan terus terjadi, sorak-sorai kemenangan terus terjadi ba menua Kuching tu Tuhan Jesus. Kereja ajih terjadi Tuhan. Indah iya ti sakit Tuhan ngeraika. Oh, mayuh kereja ajih deka nyadi Tuhan Jesus. Kami ninga sorak kemenangan. Oh, indah iya ti bedau nemu nuan deka nemu nuan Tuhan Jesus. Deka nerima nuan secara peribadi dalam setiap pengidup sida iya. Oh, berekatka semua pengawa tu Tuhan. Indah berekatka setiap iku orang ti datai. Oh Tuhan, awakka setiap iku ti datai nya datai enggau penuh pengarap, deka meda, deka nerima, oh utai ti baru, indah dilawa Nuan secara baru Tuhan Jesus ba pengidup sida iya Tuhan. Oh terima kasih Tuhan, berekatka indah setiap oh iku orang ti ngereja lalu ngatur kesemua pengawa tu, awakka kerejasama ti chukup beguna Lebuh deka meda pengawa tu terus mujur Tuhan Jesus, lalu awakka oh ari semua kerejasama nya Tuhan, nya ti begempung deka ngenataika lebih agi Tuhan Jesus. Oh kuasa Nuan, pengawa Nuan Tuhan lebih agi badas deka nyadi Tuhan Jesus. Oh terima kasih Apai. Kami besampi mega awakka Tuhan ti ngemai indah bayak nya bala ti datai ari setiap pelusuk ba menua Sarawak tu bayak nya ngena kerita bayak nya ngena bas lalu nama oh jentera pengangkut ti dikena sida iya kami besampi awakka pengelindung oh darah nuan mungkus sida iya Tuhan awakka sida iya selamat datai. ngagai tuju ti deka dilawa sida iya ba endur tu Tuhan Jesus. Awakka sida iya oh mega pulai enggau selamat indah pulai enggau penuh berekat ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Indah dini-dini endur sida iya Tuhan oh awakka nuan terus ngibun sida iya lalu sampi kami Tuhan Jesus indah awakka nuan nyaga ngibun setiap iku orang ti datai oh ba malam nya Tuhan Jesus. Lalu darah nuan Tuhan malut sida iya ngelindung Ari semua utai ti enda badas Tuhan Jesus. Oh terima kasih apai indah beri ari ti badas Tuhan awak ke ba malam nya Tuhan Jesus awak ke mayuh bala ti datai ngenatai ke diri empu oh Tuhan datai oh deka lebih agi ninga leka jaku nuan Tuhan Jesus nerima leka jaku nuan Tuhan Jesus awak ke leka jaku ti didinga nya nyadi leka jaku ti idup Lalu nya leka jaku ti meri pengidup ngagai setiap iku orang ti ninga Tuhan Jesus. Indah sampi kami ukai semina orang ti oh orang ti udah ngelala nuan, iya ti bedau ngelala nuan. Indah orang bangsa bukai ti enda nemu nuan mega Tuhan deka meda tebuka mata oh ngagai nuan dia Tuhan Jesus lalu meda kemuliaan Tuhan terjadi Ba tengah-tengah gempuru nya Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Kami terus besampi mega iya nyerahka oh Pastor Philip Mentopa mega Tuhan ti oh, oh ngambi bagi ba oh, malam Pentakosta tu mega Tuhan. Tuhan nuan kami percaya Tuhan udah uh, nyediaka pengidup iya. Tuhan udah ngisi iya enggau kuasa ti datai ari nuan awakka nengah pengidup iya Tuhan Jesus. Tuhan deka terus mengalirka kuasa. Oh Tuhan terus deka oh ngemai utai ti baru datai ba menua kami tu Tuhan. Berekat ke oh Pastor Philip Tuhan Jesus awak ke iya oh bisi pengering ti datai ari nuan indah awak ke Roh Kudus Tuhan ti nyadi ke penyaup iya nya ti nyadi ke pengering kena iya oh ngemai oh perintah Allah Taala Terus datai lalu peneka nuan terus nyadi Tuhan. Awakka malam nya Tuhan mayuh orang deka oh nerima berekat ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Oh ya, terima kasih Apai. Kami pechaya jari Tuhan terus bekereja. Kuasa Tuhan terus dikenataika. Oh hak utai ti badas terus nyata nyadi Tuhan. Ba setiap iku orang ti datai, awakka setiap iku orang ti pulai, pulai enggau penuh berekat ti datai ari Nuan ya Tuhan. Oh indah setiap uh, gereja-gereja ti oh nyediaka diri empu enggau ngambi bagi ba pengawa nya mega Tuhan awakka Nuan terus berekatka setiap iku sida iya Apai. Awakka utai ti badas terus nyata nyadi Tuhan. Indah kami deka meda utai ti baru, utai ti enda kala dipeda didinga kami, nya ti deka nyadi. Oh, ya, utai ti badas deka nyadi, ya Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih awakka kami pechaya ba maya oh akhir zaman diatu Tuhan. Kami deka meda awakka pintu ti baru deka dibuka. Orang Datai beduyun-duyun ngagai Nuan Tuhan Jesus. Deka nerima pengelepas, deka nerima pengidup. Pe, oh, kelepasan ti uh, ari Nuan ya Tuhan Jesus. Oh, terima kasih Apai. Terima kasih awak ke dia tu memaya ya. Awak ke Nuan terus ngelawa. Oh, kai semina menua Kuching tu, tang seluruh menua Sarawak, menua Malaysia tu deka dilawa Nuan ya Tuhan Jesus. Lalu oh setiap iku orang ti bedau nemu Nuan deka nemu Nuan Tuhan Jesus. Oh ya kereja ajih terus nyata nyadi. Dini-dini endur diatu Tuhan Jesus. Kami pechaya jari Tuhan bekereja ba setiap pelusuk menua Malaysia tu. Oh nengah setiap iku bala anembiak-anembiak Nuan Tuhan Jesus. Indah lebuh kami nyebut pemendar, lebuh kami nyebut nama Nuan, oh setiap iku orang deka nerima Nuan lalu datai ngagai Nuan Tuhan Jesus. Oh tu kerinduan kami, kerinduan ati kami indah nengah gerija kami Tuhan Jesus. Awakka sesuai enggau oh bisi tema ti diberi Nuan ngelawa negu ngubah pengidup bangsa. Awakka mayuh orang deka dilawa, mayuh orang deka datai ngagai Nuan Tuhan Jesus lalu nerima oh pengidup kelepasan ti datai ari Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih nya nyadi kerinduan ati kami deka meda setiap jiwa ti nerima Nuan, setiap jiwa ti nerima keselamatan. Sorga besorak-sorai. Sorga, oh ya gaga. Terima kasih Apai. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. malam Pentakosta nya ya Tuhan Yesus. Oh Apai, ayan ke meh mulia nuan ba tengah-tengah anak nuan ti datai Apai. Oh haleluya ya Tuhan. Oh awak ke nuan ngayan ke sign and wonders nuan deka nyadi ya Tuhan Yesus. Oh haleluya ya Tuhan. Awak ke nuan ngayan ke ngayan ke pengasih nuan ya Tuhan. Ngayan ke pengerindu nuan ya Tuhan. Ngagai setiap bangsa-bangsa ti datai malamnya ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Ngagai setiap jiwa-jiwa ya Tuhan ti datai malamnya ya Tuhan. Nuan deka ngayan kemuliaan nuan. Nuan deka ngayan ke penampak nuan ya Tuhan. Oh haleluya, oh haleluya karabaya sheke tarabaya shante. Nuan deka madah ke sida ya Tuhan. Ya nya nuan rindu ke sida ya Tuhan. Nuan rindu ke sida ya Tuhan. Nuan rindu ke setiap jiwa-jiwa ti datai ya Tuhan. Labannya mekerinduan nuan ya Tuhan. Nadai jiwa ti deka sesat lagi. Tapi semua jiwa ti deka datai ngagai nuan. Selalu setiap jiwa deka ngaku ya Tuhan. Nuan meraja segala raja. Nuan me Tuhan segala Tuhan. Lalu nama nuan deka ditinggikan ya Tuhan. Nama nuan deka dimuliakan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya, haleluya ya Tuhan. Oh kurabaya shiki talamana labaya shanda rabaya shande. Oh taramasi siki talalala ya shaka taramana labaya shande. Oh haleluya Tuhan, nuan ngau kuasa nuan ya Tuhan. Nuan deka ngancurkan semua kuasa-kuasa ti nyekat jiwa-jiwa ti deka datai ya Tuhan. Nuan deka ngancurkan semua kuasanya ya Tuhan. Nuan deka ngelep Nuan deka ngelepas ke malaikat nuan ya Tuhan. Berjaga bandurnya. Oh haleluya ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Kurabaya shiki taramakashante. Oh haleluya karamana labaya shante. Curah kami kuasa Roh Kudus nuan ba tengah-tengah semua orang ti datai ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya awak ke semua orang ti datai deka dipenuhi dengan kuasa Roh Kudus nuan ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan Yesus Kristus. Awak ke bisi Tuhan pertobatan yang luar biasa ya Tuhan di antara anak-anak nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Lalu mayu anak-anak nuan ya Tuhan di udah nemu nuan ya Tuhan. Sida akan bangkit semula ya Tuhan Yesus. Sida akan berapi-api ya Tuhan untuk melayani nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh, untuk jadi perengka nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Kami akan memuliakan nama nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Oh kurabaya shiki taramakashaka taramakashete. Oh tarakashanda rakaseke tanana ya shanda radada ya shante. Oh tanana ya shiki taramakaseke taramaya sheta radada ya sata. Oh taramana ramana ya sheke tanana ya shaka taramaya shante. Akatalamaya sheke talamana labaya shante. Oh haleluya Tuhan, nuan terus guna ya Tuhan. Pastor Philip Matofa sebagai perengka nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Tuhan, awak kena menjakuk melalui ya, ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya, awak ke setiap leka jakuk di pansuan ya Tuhan. Ianya semua leka jakuk tidak tayari nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Awak ke kerajaan nuan ya Tuhan, nurun ya Tuhan bar tengah-tengah. Mensia tidak tay mayanya ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya ya Tuhan. Awak ke semua bangsa-bangsa dekat nemu ya Tuhan. Nuan meraja. Nuan me Tuhan segala Tuhan ya Tuhan. Nuan siko ajak ti penuh berkuasa. Nuan siko ajak ti patut memerintah dunia tu ya Tuhan. Oh haleluya. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Kami mengisytiharkan kemenangan Nuan ya Tuhan. Kami mengisytiharkan pembebasan Nuan ya Tuhan. Kami mengisytiharkan kesembuhan Nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya ya Tuhan. Haleluya ya Tuhan Yesus Kristus. Oh, oh haleluya. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Terpuji nama Nuan ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Ketika pengerindu Tuhan ti apa besar ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Rencana tu ya Tuhan. Dekatnya dia Tuhan dengan kuat kuasamu ya Tuhan Yesus Kristus. 2 hari betul-betul, 2 malam betul-betulnya ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Nuan dekat mantai ke ya Tuhan. Planning-planning Nuan ya Tuhan. Kehendak Nuan ya Tuhan. Rencana Nuan ya Tuhan. Pak setiap jiwa-jiwa tidak tahu ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih Yesus. Oh haleluya. kasih Tuhan ke semua serebana terebai nembiak nuan baka ke malam tu. Kami ngenatai ke semua nya ngagai jari nuan. Kami nyerah ke pengawa kami sepanjai minggu tu Allah Taala ngagai jari nuan. Program gerija kami indah baka ke hari lima tu house group Tuhan Jesus lebuh bala nembiak ne gempuru laban nembiak ne belajar ke jaku nuan awak ke nuan bisi mega di tetengah sida. Pimpin semua nembiak nuan Tuhan awak ke semua nya Allah Taala enda lebu ngenatai kediri lebuh maya nya. Kami nyerah ke mega pengawa baka ke ujung minggu hari minggu tu Tuhan ngejari nuan awak ke lebuh maya kami muji nyembah nuan ngagai bala praise and worship Nuan mega mimpin sida enda meri sida aja utai ti manah iya nya roh nuan Tuhan deka bekereja. Indah jaku nuan ti ditibar baka jaku nya Tuhan Jesus nyadika peransang ngangkat nyungkak kami ke lebih jauh agi dalam pengarap kami dalam kami ke nemu penuan. Terima kasih Tuhan. Indah pemulai kami tu lagi deka renjaga ke mata ke nuan kerita dikena kami awak kami datai ba tempat tertuju kami enggau selamat. Nyelai kami kelempai manggai tu ke nuan dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Terima kasih ke malam tu. Selamat malam.